الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, шайн ницкъ ма-кхоччу, шайна хуучу барамехь, шайна хӀара дин довзучу барамехь шайн ницкъ ма-кхоччу Делах кхоьруш хилалаш, шу дала ма лойла бусулба долуш бен», аьлла-кх вайга Дала. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала: «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ», бохуш, дахар лойла вайна, могуш-маьрша диканца гӀоза дукха даха дойла вай, вай Далла дуьхьал хӀуттуш долу де, уггаре ирсе де долуш, «Ла илаха иллаллахӀ» бохуша, Далла дуьхьал хӀуьттучарах хилийтойла вай, амма вай иштта хилийтархьама, хӀара дахар вай дӀахьучу заман чохьа Дала ма-бохху даха гӀорта дезаш ду-кх вай. Кханалерчу къемат дийнахь хала хир долуш ду и кханалера къемат де. Массарна а хала хир долуш долу де ду иза. Делан пайхамарш, Дала базбина бахкийтина хилла болу пайхамарш, «Нафси, нафси, нафси» бохуш, хӀора цхьаъ шен сине а вирзина, шен са дадийна ведда лелачу дийнахьа, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Уммати, я Рабби, уммати, я Рабби, уммати, я Рабби» бохуша, шен уммат доьхуш долу де хир ду иза. Оцу дийнахь, нагахь санна, да висийла, оцу пайхамар юххехь со хӀун дича нислур вара те, пайхамар мажлисехь со муха нислур вара те бохуш, хьо нагахь санна дог-ойла йолуш валахь, ткъа вайна хаьа-кх, хӀо дуьненан барамехь кхераме хьал хьайна тӀехӀоьттинчу хенахьа, мелла а цхьа тешаме йолу меттиг лоху адамо. Кханалерчу къемат дийнахь уггаре тешаме меттиг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, цунна юххехь йолу меттиг хир ю-кх. ХӀора дегӀ хир ду-кх, да висийла, оцу пайхамар юххехь валар ша, цунна мажлис гонах валар ша бохуш сатуьйсуш нагахь санна, хьо хир волуш валахь, хьо хилар, хьо хир ву аьлла цхьа а шеко яц хьуна, нагахь санна оцу пайхамар мажлисан юххехь хьо хила лууш валахьа, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀо дуьнен чохь хьо волчу хенахьа, хьайн гӀиллакх нисделахь аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Инна мин ахьаббикум илаййа ва акърабикум минни мажлисан йовмал къиямати ахьасинукум ахлакъа». Кханалерчу къемат дийнахь шена уггар дукха везар верг, шен мажлисан ша охьахиъ йолу меттан уггар юххехь хир верг, шух гӀиллакхе сов верг хир ву шуна аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаллиг вара цхьа Ӏамал яц хьуна аьлла, кханалерчу къемат дийнахьа оцу хазачу гӀиллакхел мизан-терзан тӀехь еза хир йолуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцара вайна: «Ма мин шайъин аскъал фил мизан мин хулукъин хьасан, мин хьуснил хулукъ». Кханалерчу къемат дийнахь оцу мизан-терзан тӀехьа уггаре еза Ӏамал, уггар мехала хила йолу Ӏамал хаза гӀиллакх хир ду хьуна аьлла-кх. Цул совнаха, нагахь санна хьоьгахь гӀиллакх далахьа, хьоьгахь дерг дин ду хьуна, нагахь санна хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хаалахь, хьуна мел дукха хӀума хаарх, хьуна мел чӀогӀа бусулба дин довзуш ву бохуш хьо леларх, нагахь санна хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хьоьгахь гӀиллакх долчу барамехь бен хьоьгахь дин ца хилар шеко яц цунна тӀехь. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, олуш хилла вайна: бусулба стаг шен хаза гӀиллакхций, шен оьзда гӀиллакхций, хазачу амалций кхочур ма ву иза аьлла, денахь марханаш а кхобуш, буьйсанна хьала а гӀуьттуш, Ӏуьйкъа ламазаш деза, буьйсанаш денъеш хила волчунна дарже кхочур ма ву иза. «Иннал муъмина ла юдрику би хьусни хулукъихи даражата саимил къаими», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусулба стага и гӀиллакх хилар бахьана долуш, марханаш а кхобуш, Ӏуьйкъан ламазаш дечун дарже кхочур ву аьлла. Ма-дарра аьлча, и гӀиллакх ду-кх дин. И дин хьоьгахьа, нагахь санна, гӀиллакх хьо лардеш хилар барамехь бен доцуш ду-кх иза. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и дин, и гӀиллакх ша долчунгахь ду иза, доцчунгахь дац иза аьлла, Ӏайш йолуш долу хӀума дац иза. И гӀиллакх адамехь муха ду хьуна аьлча, и гӀиллакх цхьа ша-ша хьалайолуш йолу цхьа асар бутт санна хьалайолуш хӀума дац иза. Ша-ша хьалайолуш йолу асар бутт санна хьаладолуш дерг иза гӀиллакх дацар ду. Ахь хӀумма а ца деш, хьо Ӏад Ӏийчахьана, гӀиллакх доцуш долу, оьзда мел доцуш долу, гал мел даьлла долу хӀума хьайгахь хьакарор ду хьуна. Амма нагахь санна хьайн хаза гӀиллакх хьо тадан лууш валахьа, Делан ден чӀогӀа шена тӀехь къахьега везаш ву бусулба стаг. Муьлхха а адам а шен гӀиллакх нисдан гӀерташ и валахь, къахьега дезаш ву иза. Мел чӀогӀа шога тӀулг и балахь, мел чӀогӀа и шога тӀулг балахь, Делан ден ахь тӀе хӀума а хьоькхуш, тӀе куьг хьоькхуш ахь лар и лелийча, шарлой дӀахӀутту иза, и санна, мел чӀогӀа гӀо амал хьоьгахь ялахь, мел чӀогӀа гӀо гӀиллакх долуш хьо валахь, Делан денна хьайн и гӀо амал дӀайоккхуш, оцу гӀо амал тӀехь болх беш, Делахь, ма дика ца элира аса, селхана дина долу къамел ма дика ца элира аса, ма иштта ала дезаш ца хиллера ас цуьнга. Юххул Дала мукъалахь и дийр дац хьуна, ас юххул сайгара и долуьйтур дац хьуна бохуша, сих-сиха хьайн тӀехь хьо болх беш, со цунна гӀахила, со цасетта, Делан дуьхьа ас лелош дерг хӀун ду те бохуша, хьо хьайн тӀехь болх беш хуьлий, цхьа а шеко яц хьуна, Дала хьан гӀиллакх, амал нисйийр ю хьуна. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вайна Ӏамийна долу, шен умматана Ӏамийна долу доӀанах хилла-кх цо: «اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت», олий, доӀа деш хилла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я АллахӀ Дела, хазачу гӀиллакхе нисве ахь со, дикачу Ӏамале нисве ахь со, я АллахӀ Дела, хазачу гӀиллакхехь со нисвеш верг, дикачу Ӏамалехь со нисвеш верг хьо бен вацара-кх, я АллахӀ Дела. ГӀо гӀиллакх дӀахьовзаде ахь соьгара, я АллахӀ Дела, гӀо Ӏамал дӀаяккха ахь соьгара, я АллахӀ Дела, соьгара гӀо гӀиллакх дӀадоккхуш верг, гӀо Ӏамал тӀера со дӀахьовзош верг хьо бен вацара-кх, я АллахӀ Дела», бохуш, кхайкхам беш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и гӀо гӀиллакх, мел гӀо амал хьоьгахь ялахь, хьо хьайн тӀехь болх беш хилчахьана, къахьоьгуш хилчахьана, Деле доӀа деш хилчахьана, АллахӀ Дала хьо цӀанвеш ву оцу гӀочу гӀиллакхах. Мел чӀогӀа марханаш кхобуш, мел чӀогӀа ахь хьехамашка ладугӀуш, мел чӀогӀа ахь жайнаш дешарх пайда бац хьуна нагахь санна, и хьайгара гӀиллакх хьо лардеш вацахь, цхьа жиммала хьайна цатам хилча. Цхьа жиммала хьайна хало ма-хиллана, хьо гӀиллакхах нагахь санна вухуш валахь. Цхьа жиммала хьайн гонах болчу наха хьайца цхьа гӀо амал гучуяьккхича, хьо собаре хуьлуш вацахь. Цхьа жиммала хьайн новкъарло хилча, хьо собарех вухий. Цхьа хьукум дечу хенахь, масалан, хьо хӀокху тӀехь нийса вац, хьо вухавала везар ву аьлча, оьгӀазвоьдий, шу дешна нахана хӀумма а ца хаьа шуна олий, хьо дӀахӀуттуш валахьа, хаалахь, ахь хьайна тӀехь дуккха къахьега дезаш дуй. Вай дерриге ду-кх вай къахьега дезаш. Цхьа жиммал ша мацвелча, цӀа а вахана ша яам шена хьалха йилла, цхьа жиммал хьеелча, хьо нагахь санна гӀиллакхах а воьхна, чохь болчеран чам бойуш нагахь санна мохь хьоькхуш валахь, и лелош бац, дукха хир бац вай далахьа, нагахь санна хьо иштта валахь, хаалахьа, хьан гӀиллакх тӀехь хьо мелла къахьега дезаш вуй. Цундела гӀиллакх тадеш хила дезаш ду вай, гӀиллакх тӀехь къахьоьгуш хила дезаш ду вай, и гӀиллакх бохуш дерг, и хӀун ду те и гӀиллакх аьлча? Цхьаволчун мотт там бу иза, гӀиллакх бохуш дерг, хьо араваьлла, хьан дегӀ муха ду, сингаттам боцуш дехий вай, чу вогӀий хьо бохуш, оцу тӀехь чекхдолуш ду моьтту вайна гӀиллакх. Изий хила дезаш ду, хаза къамел дар хила дезаш ду, амма и гӀиллакх бохуш дерг, хӀара бусулба дин лардар ду-кх и гӀиллакх. Ша дерриге гӀиллакх вайна дахьаш веанарг Делан элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву хьо, Делан элча, аьлла, Дала хастийна-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏайша, Дела реза хилийла цунна: «كان خلقه القرآن». Пайхамар гӀиллакх Къуръан дара аьлла-кх цо. Цундела нагахь санна и Дала къобалдийр долу, и хьан даржа хьаладоккхур долу, кханалерчу къемат дийнахь и АллахӀ Дела хьуна реза вийр волу и гӀиллакх, оцу пайхамар мажлисана хьо юххе валор волу гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, хӀара бусулба дино вайна Ӏамийна хилла долу хаза гӀиллакхаш ду-кх ахь лардан дезаш дерг. Делан авлияэх волчу цхьана Делан гергара стага элира: «Хьо нагахь санна гӀиллакхехь нисвеллехь, гӀиллакхехь хьо тавеллехь, хаалахь, хьо динехь нисвелли, динехь тавелли. Нагахь санна хьо гӀиллакхана хераваьллехь, ахьа мел чӀогӀа Ӏибадат деш валахь, нагахь санна хьо гӀиллакхана хераваьллехь, хаалахь, хьо динах хераваьлли», аьлла-кх цо. Цундела вай къахьега дезаш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хьайна дика хӀума довзийнехь, оцу тӀехь хилалахь, оцу тӀехь сацалахь олуш хилла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай бусулба стаг мила ву аьлча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه». Бусулба стаг ву-кх шен маттах, шен куьйгах кхиболу бусулба нах маьрша битинехь. Хьайн куьг ахь лардинехь, хьайн куьйгаца ахь цунна цатам ца бинехь, хьайн маттаций ахь цатам ца бинехь. Амма мила ву вайна юкъахь, со цхьанне тӀехьаш ле ца луьй, ас гӀийбат да ца до ала йиш йолуш мила ву вайх? Цхьа а хир ву аьлла ца хета суна. Амма вайна массарна а тӀехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, адам Дала гӀийла кхоьллина ду, и ца олуш цхьа а ца Ӏа, гӀуллакх доцург ца олуш цхьа а ца Ӏа, тӀехьаш цхьацца дош ца кхуьуш цхьа а ца Ӏа, амма Далла дукхавезаш верг мила ву хьуна аьлча, шегара и даьлча Дала мукъалахь, Делахь ма гӀу элира ас иза, Дала мукъалахь юха хӀума долуьйтур дац хьуна ас бохуша, шена тӀехьа къахьоьгуш хила везаш ву-кх хӀора цхьаъ. Дала сийлахь долу Къуръан чохь аьлла-кх вайга: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀ Дала халкъехь долу хьал ца хуьйцу хьуна, оцу халкъо шегара хьал хӀитталц. Вай нисдала гӀоьртачхьана АллахӀ Дала вайна тавфикъ лур ду, вай нисдийр ду Делан къинхетамца. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس منا، ليس منا», аьлла-кх Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен умматах вац шуна: «من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه». Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано боху, кхо хӀума хьахийна Элчано. ТӀаккха ахь бакъала а ойла йича, и кхо хӀума нагахь санна нахехь далахьа, оцу нахах нах хуьла, оцу къомах къам хуьла. Нагахь санна и кхо хӀума цара лардеш дацахьа, цкъа а нах хила дӀа а ца боьду уьш, я цкъа а къам хила дӀагӀур долуш дац иза. И кхо хӀума хӀун ду хьуна аьлча, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен умматах вац шуна, шех вац шуна аьлла цо, баккхийчаьрца хьан лерам бацахь. Баккхийчаьрца хьан лерам бацахь аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀунда аьлча и воккхачуьнга ахь ладугӀуш ца хилча, и воккхачо бохург ахь деш ца хилча, хӀун хуьлу хьуна аьлча, оцу воккхачуьнца хьан лерам ца хуьлу. Оцу воккхачуьнца хьан лерам ца хилча, цо бохуш дерг мел чӀогӀа пайде хӀума далахь, ахь цуьнгара хьан ца оьцу иза. ТӀаккха и воккханиг къанлой дӀавола, хьо хьайн жималлехь юха хьо воккха хуьла, тӀаккха ахь до хьайл баккхийчаьрга хьан ца эцар санна, хьо вуьйш ма ву оцу хӀуманна тӀехь. Цундела и къам вовшийн йолу уьйр хеда оцу баккхийчеран, кегийчаьрца болу уьйр хаьддачул тӀаьхьа дакъаза долуш ду и къам. ХӀунда аьлча кегийчара шайн луъ-луург леладо, баккхийчаьрга ла ца дугӀу, дегнаш гена долу. Делан гергара стаг аьлла-кх, хьуна гиний аьлла, дов даьлла волу ши стаг. Дов даьлла волу ши стаг мел чӀогӀа юх-юххехь и хиларх, вовшийн маьхьарий хьоькху цара, мел юххехь валахь, и вовшийн маьхьарий хӀунда хьоькху боху цара? Дера хьоькху церан дегнаш гена дойла церан. ДогӀмаш юххехь ду церан, амма дегнаш гена дойла церан. И санна, вовшийн йолу уьйр хаьдча, баккхийчеран кегийца йолу уьйр хаьдча, мел чӀогӀа ахь мохь хьоькхур бу, мел чӀогӀа ахь дов дийр ду, амма ахь бохург ладугӀур дац цара. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа кхераме дешнаш аьлла-кх вайга. Шен умматах вац боху цо, кегийчаьрга бохуш ду цо иза, баккхийчаьрца хьан лерам бацахь, шен умматах вац иза. Юха баккхийчаьрга боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах вац хьуна, кегийчаьрца нагахь санна хьан лерам, кегийчаьрца хьан къинхетам бацахь. Хийла хеза вайна, воккханиг ша воккха хилча, и жиманиг цхьа а хӀума йоцуш санна, даимана цунна тӀечехаш. Хийла дукха хан йоцуш, маьждигехь ду иза, мила ву ца хиира суна бакъдерг дийцича, цхьаъ ву цунна шича кӀант хила там бу, вешин кӀант хила там бу, йишин кӀант хила там бу, ца хаьа суна, дов деш ву и цунна. Хьо цӀа веана хилча, ша волчче хӀунда ца вогӀу бохуш, мохь бетташ цунна тӀечехаш ву и воккха стаг. Шен дагахь амма шена и дукха веза дела, ша цунна бала буй хаийта гӀерташ, хьо ша волчче хӀунда ца вогӀу боху, мохь хьоькху цо. Амма нийса дерг хӀун дара хьуна аьлча, цо и чеха а ца веш, хаза хӀума цо олуш хилча, ва дог догӀур дара вукхунна, вукхунна баш даккхий хьекъалш ма дац. Цундела вовшийн чеха а ца деш, вовшийн лерам хила безаш бу вай, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ма-аллара: «ليس منا», шен умматах вац хьуна, баккхийчаьрца лерам ца беш верг, кегийчарах къинхетам ца беш верг, Ӏеламнехан хьакъ кхочуш ца деш верг шен умматах вац аьлла-кх. Делан гергара стеган дош ду-кх, нагахь санна: «من لم يتأدب مع الله فوق الأرض أدبه الله تحت الأرض», аьлла. Нагахь санна Дала ларде бохуш долу гӀиллакхаш хьо лаьтта тӀехула лелачу хенахь ахь лар ца дахь, оцу лаьтта кийра хьо вирзинчу хенахь, оцу хенахь хуур ду хьуна, оцу хенахь лардан дезар ду хьан уьш аьлла. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала вовшийн лерам бечарах дойла вай. Вовшийн дешачарах дойла вай. Воккхачо кегийчунах къинхетам беш, кегийчара баккхийчаьрца лерам беш, оцу тобанах дойла вай. Вай кегийрхой, алхьамдулиллахӀ, дукхах берш хазне санна гӀиллакх долуш бу, динций бу, Дала мукъалахь, дин дезаш бу, дукха дезаш бу, шайга бохург дийр долуш бу, делахь а, царна юкъахь волу цхьаверг хийла гӀиллакх доцуш долу хӀума долу жимачуьнгара, тӀаккха цуьнгара и даьлча, цхьаьнгара и даьлча, оцу массарна а тӀе ӀиндагӀ доуьйту оцу гӀиллакх доцуш волчо. Цундела вовшийн лерам беш, вовшийн ладугӀуш, Дала мукъалахь, Дала ма-бохху нисдала гӀертар ду вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.